Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romi ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 11 November 2021. Batang berita. Sarawak nempa sejarah udah diberi gelar universiti penuh ngagai University College of Technology Sarawak UCTS ke diatu nyadi Universiti Teknologi Sarawak UTS. Kepala Menteri Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah gelar ti udah diberi 8 November tu tadi sebagi ari juluk ke besai ba palan pelajar tinggi di Sarawak. Hari ini sudah tentu menjadi hari yang bersejarah. Bukan saja untuk UTS tetapi juga untuk eh, negeri kita Sarawak. Penaiktarafan UCTS sebagai status universiti penuh merupakan pencapaian utama bagi pendidikan tinggi di Sarawak. Semana kita tahu bahawa UTS adalah satu-satunya universiti dimiliki sepenuhnya oleh kerajaan negeri Sarawak. Iya madah munyi nya maya bejadi ke pengawa ngelanjar UTS di Sibu kemari. Kepala Menteri nambah ke jaku iya, ko iya, perkara nya mandang ke pengeransing Perintah Sarawak ti udah bebendar besaup lebih agi ba operasyen enggau agih belanja universiti. Iya madah ke UTS siti institusyen ti ngemerat ke pengawa mansik enggau inovasyen ke pemansang rakyat kelimpah nempa Sarawak nyadi negeri mansang manggai 2030 sereta nyungkak pengawa digital di Sarawak. UTS akan membantu menyediakan Sarawak untuk melahirkan graduan bagi ekonomi digital masa depan yang berdaya saing dengan melahirkan generasi celik teknologi dan digital. Modal insan generasi baru pada masa kini yang berkualiti, berkemahiran dan berbakat akan memacu negeri ke tahap yang lebih tinggi. Udahnya ba aum media Kepala Menteri madah Perintah Sarawak deka nyedia ke beberapa bengkah insentif ngagai nembiak ke nampung pelajar ba UTS. Insentif tu ianya UTS Foundation Scholarship ke deka diberi RM10,000 ngagai tiap ikut nembiak sepenyampau 4.5 juta ringgit ngagai 7 juta ringgit setahun lalu yuran pelajar dikurang ke 50% dengan UTS Undergraduate and Postgraduate Scholarship sepenyampau 17.2 juta ringgit ngagai 27 juta ringgit setahun. Kelimpah nya, ko iya UTS Bursary Scheme mega ditumbuh ke ungkup peranak Sarawak ba kategori B40 enggau M40 alai yuran dikurang ke 80% lalu diberi ngagai 100 ikut nembiak Bumi Putra enggau Ukai Bumi Putra sepenyampau 3 juta ringgit setahun. Kita juga memberi ruang kepada pelajar kita yang kurang bernasib baik kerana kos untuk mendapat pelajaran tinggi begini adalah quite costly. Jadi dengan itu kerajaan Sarawak, sebab universiti ini dipunyai kerajaan Sarawak melalui Yayasan Sarawak, maka hari ini saya telah memperkenalkan beberapa bursary dan juga beasiswa. Nangkan ke nya Kepala Menteri Madah Kerusi Pansik UTS deka ditumbuh ke berserimbai enggau nama Datuk Patinggi Dr. Wong Soon Kai dikena ngatur pengawa mansik lebih agi ba perkara bekaul enggau teknologi. Tang perkara nya empai bulih pemendar ari Datuk Patinggi Dr. Wong Soon Kai sebilik. This chair will allow researchers to do research on whatever subject, but particularly on technology. We want to emphasize on technology. For instance, just now we have this hammock, hammock, what do you call it, chair, wheelchair. This is just idea. And you got new idea, something which practical and sometimes simple that you don't think about it. But it's something simple and that can be used by people. Agi nampung isi berita, Perintah Sarawak berbendar ngerapit ke takah arus digital di menua pesisir lalu nentu ke sidak nerima servis ke sebaka enggau di Mengeri. Menteri Utiliti Sarawak Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom madahka Perintah Sarawak diatu ngembuan Sarawak Rural Broadband Network MySRBN dikena nyungkak ke digital ekonomi enggau kau rakyat di menua pesisir. Ba program Randau Utiliti di Balai Raya Sebawah kemari, ia madah MySRBN sebagai ari inisiatif Perintah Sarawak nyedia ke arus internet ngagai menua pesisir. Datuk Seri Dr. Stephen Rundi mega nangkan mensia mayuh dia ngambi awak bertanya enggau agensi Opis Menteri ia dengan programnya. Programnya digulu 14 ikut tuai genturung pendiau enggau tuai raban bangsa KMKK. Pelilih Sebawah ti diciri nyadi tuai raban bangsa ke baru. Pihak mega Datuk Seri Dr. Stephen Rundi juga kebantu ari unit perkara pengarap bukai Unifor yang Methodist Church Sarawak Iban Annual Conference sepenyampau RM30,000 enggau Mission Authority Methodist Sarawak Chinese Annual Conference SCAC sepenyampau RM600,000. Berita nangkan ketu berkaul enggau kompleks kebajikan Jumaani Tuanku Haji Bujang. Sibu dekat di kemanah ke pengelantang anak patu balu ke diau bak dia. Menteri Muda Pelajar Sains enggau Pansik Teknologi Dr. Annuar Rapaee madah, beberapa infrastruktur enggau perengka guna bak kompleksnya mesti dikemanah nengah bantu perintah negeri. Okay, 1.1 juta adalah untuk naik taraf kompleks Yatim Datuk Amar Hajah Jumani, iaitu kompleks tersebut perlu kita naik taraf disebabkan ada setengah daripada infrastrukturnya dan juga fasilitinya perlu dinaik taraf lah untuk keselesaan penghuni di kompleks tersebut. Ia madah bunyinya dengan media udah pengawak nyok ke pemberi ngagai kompleks kebajikan Juman Ani Tuanku Haji Bujang enggau pengawak nyok ke van jenazah ngagai Lembaga Amanah Kebajikan Islam Sibu ari Persatuan Kebajikan Petra Jaya kemari. Ia kemegak Menteri Muda Pengawak Berumah enggau Pengerai Mensia Mayuh madaka patron Peyatim Dato' Amar Juman Ani Tun Tuanku Bujang belak nyuk ke bantu sepenyampau RM60,000 ngagai lakis dikena ngemanah ke masjid. Sekretari Biro Pengurusan Perkuburan Islam Sibu Muhammad Safri Muhammad Kasim berterima kasih ngagai gerumpung pengintu pengelantang Petra Jaya ke udah beri van jenazah. Keperluan van jenazah adalah amat diutamakan lah, memandangkan kita ada mempunyai tanah perkuburan Islam yang baru dan pergerakan perjalanan memerlukan banyak van lah. Jadi van-van tersebut memang diperlukan lah untuk di kawasan bahagian Sibu ni. Setakat ni kita dah ada di setiap masjid dan surau, kita dah ada lima van jenazah. Berita diterus ke Enggau Universiti Teknologi Sarawak UTS. Dekat terus cakah nambah ke penyampau nembiak Sarawak nampung pelajar ba institusinya. Chairman UTS Dr. Annuar Rapaee madah, perkaranya dikemerat ke sepengudah UTS boleh gelar Universiti Penuh ti sebedau tu di Kangau University College of Technology Sarawak UCTS. Ini merupakan suatu kebanggaan. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kebanggaan mewujudkan sebuah universiti atau memiliki sebuah universiti tidak cukup semata-mata memiliki sesebuah universiti. Sebab itu, dalam mesyuarat pertama ahli lembaga, kita telah menekankan bahawa program ataupun fokus utama kita selepas ini ialah untuk menambahkan bilangan pelajar supaya lebih ramai anak negeri Sarawak dapat belajar di sini dan dapat menggunakan fasiliti yang telah disediakan oleh kerajaan negeri Sarawak. Banyak wang telah diinvest oleh kerajaan negeri Sarawak semata-mata untuk melihat universiti yang lahir ini untuk kepentingan anak negeri Sarawak. Berjaku bak pengerami berjadi ke Universiti Teknologi Sarawak UTS di Sibu kemari, ko ia sidak ia megak dekat bekerjasama enggau universiti terbilang di selampur dunia dikena nyau peranak Sarawak nampung pelajar ngagai menua bukai. Ia kemegak Menteri Muda Pelajar Sains enggau Pansik Teknologi madah ke UTS udah ngerikut ke penyampau graduate ke pemaduk mayuah di Malaysia ianya 99.1% kenyau RUTS ditumbuh ke. Di dalam pengajaran dan pembelajaran, 80% program telah ditawarkan oleh UTS telah dianugerahkan akreditasi penuh oleh Agensi Kelayakan Malaysia ataupun MQA. UTS telah menghasilkan 2,200 graduan sejak penubuhannya pada tahun 2013 dan mencatat purata kebolehpasaran graduan yang tertinggi di Malaysia iaitu sebanyak 99.1%. We have the highest employability rate. Ini mesej yang paling penting kepada para pelajar kita. Kalau nak dapat kerja cepat, masuk UTS. Ngalih ngagai ripot COVID-19. Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak berpenerang media kemari madahka 480 kes positif baru COVID-19 direkodka di Sarawak. Ari penyampau nya 161 kes bak kategori 1, 310 kes bak kategori 2, 3 kes bak kategori 3, 5 kes bak kategori 4 lalu siti kes bak kategori 5. Kes-kes ditemu di bak 33 pelilih menua bakal di Ayan Ketu. Kelimpah ari nya JPBN Sarawak madahka 12 kes naban ke nyawa direkodka nyadi berengkah 3 Oktober nyentuk 9 November 2021. JPBN Sarawak mega madahka kluster Sibuluh Nowang Bau enggau kluster DTI Bekenu Subis di Tuku Kepunas. Nangkat tu dulu AC ngalih hari begulai enggau aku Gabriel Romi enggau bala kru Bulletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube. Sebedau ngujung ke Bulletin, program vaksin anti-rabies enda bebayar deka diatur di Pelilih Semarahan berengkah 13 November tu.